Aamma? Ja. Eqqarsarlunga immiussilaarusullunga qaseqqarpasikkaluarpoq, kisianni pinnersarusukkama pinnersarniarpoq. Palettimik aalajangersimasumik atugassaqarnianngilara, marluk ukua qaqeqqatitakka atuinnassavakka. Tamarmik Morpheminngaanneerput. Qalipaatigittumi pinnersarniarlunga eqqarsarpunga. Aallaqqaammulli isikka primeqqaassavakka concealerimik, una Laura Mercieriminngaanneersoq concealer atorlugu. Øjenskygge qalipaatilik atugassara uanngaanneerpoq Morphe 35M. Una orange. Fired Up 35. Taanna sinaatungaanut inissiinnassaaq, qalipaatit marluinnaat atorniarlugit eqqarsarpunga. Qalipaat inisseqqaarsinnarlugu taava blenderumaarpara. Taava sinaatungaanut blenderlugu. Taamaatikkallaanissora, taava aappaa piniarpara. Pereerikkuteqqalerpoq. Taava uanngaanniit tatsiaallunga palette, Morpheminngaanneersoq aamma, una atussavara. Jada. Taanna maanga saavani inissillugu. Taava una qeqqanut naapitsinniarlugu orange børste atugara qaavanut naqittalaaginnarlugu. Akileritsinniarlugu qalipaatit taakku marluk. Wing linerileriarlunga qalluppilaarlugu uteqqilerpunga. Qaavanera nikippoq. Neriuppunga earringsi qamunera. Wing lineritut Maybelline Hyper Precise All Day Liquid Liner atorpara. Taava mascaratut atorpara Maybelline The Falsies Lash Lift Mascara. Taava qallunnut atorpara Sleekiminngaanneersoq una øjenskygge palette, iDivine Mineral Based Eyeshadow Palette, Oh So Special. Una nummer 11. Aana uani isima inerneri. Ui, ataatungaa suli pinngilakka. Taava concealerissiinga taanna qinneq atorlugu. Taanna orange atoqqiinnarlugu ataani inississoraa. Børste qulaani atugara atorlugu ataatungaanut blendilissaaq. Qalipaataat inisseqqillugu. Taava qalipaat inissitassara uanngaanneerpoq. Una qalipaat siulleq Enlight. Siggunnullu atugassakka una Maybellineminngaanneersoq Color Sensational Lip Liner 630. 630 Velvet Beige. Qarlillattaasinga ullut kingulliit. Taava qaavatigut una ColourPopiminngaanneersoq Disneylu collaberlutik sanaavat lip gloss Ultra Glossy Lip Copy, Copy. Qallukka sassissavakka una Anastasia Clear Brow Gel. Nangitoq. Una qalipaatilik Maybelline Brow Drama 12 Hour Sculpting Brow Mascara. Taannalissinnga qimeriaasaleriarlunga uteqqilerpunga. Ja. Aana uani pinnersarnermik inernera. Mascaralilaarpara ataatigut, qimeriama ataatigut. Taava ja neriuppunga eqqissisimasorujoorpasikkaluartoq una qaseqqarpasillunga aallartinnerani maani friskerpasinnerulaarpoq qalipaaterelerama. Ja, immiussilaarusullungaana ullumikkut maqaasigakku ingillunga eqqissillunga qalipaatinik pinngoorujoorlunga. Ja. Nuannarigit. Ja. Unnuttorsuunngilerpoq uannut. Nalunaaqutaq 2022. Piiaqqingajalerpakka pinnersarnikka kisianni atoqqaalaarniarpara. Asiliinnarsuuvoq pinnersaqqareernigilanga. Instagramimi una pinnersarneq postereernikuuara, immiinnagit pinnersarujuunnginnerama unnukkut. Taava eqqarsarlunga pinnersaqqeqqilaarusullunga taamannak. Taava aamma takutikkusullugit ilitsinnut qanoq iliorsimanerlunga, imaanngilaq annertunngikkaluarpoq pinnersarnertaa qalipaatit marluk pingasuupput. Una taava ilanngutissagaanni inissinnarlugu taava. Neriuppunga nuannarinngitsoq. Tulliani takujumaarpugut. Bye.